Een Maun, dee von de Oabeit kjemt no Hus, es dicht bie Tus, dan sajcht hee to sien Oabeitskumpel, waut see toop reisen: "Dee", sajcht, "ekj hab miene Schlätels opp de Oabeitsstäd lijen jeloten, de Husschlätels, woo saul ekj nu nenn?" De aundra, dee waut siene Idee haud, sajcht: "Kaunst du nich Enjlisch?" "Na, nä, daut kaun ekj, oba waut haft daut met miene Husschlätels to doonen? Wie räden nu äwa Husschlätels. Waut haft daut doamet to doonen?" Un dan sajcht de aundra: "Na, ekj hab mau jehieet, daut Enjlisch moakt die väl Däaren op. Opp soo woat daut em Bereich von Oabeit, aundre Sachen rät, oba Enjlisch moakt die väl Däaren op, wan du Enjlisch kaunst." Oba en disem Faul haud däm sien Enjlisch nuscht met daut to doonen, daut Problem, waut hee haud. Un daut jeft je emma wada, waut soone komische Ideeen han, waut nich krakjt doa han paussen. Oba en Werkjlichkjeit, daut jeft Sproaken, waut väl Däaren opmoaken, nich de Däaren von de Hiesa, sonda de Däaren von de Hoaten von de Menschen. Un dee Sproak es nich Enjlisch ooda Spaunisch ooda Dietsch, dee Sproak es eene Sproak vom Hoat. En de Bibel rät ons dise Sproak toom Biespel en Efeesa Kapitel 4, Varsch 32, rät ons dise Sproak aun. Dee sajcht dit: "Siet eena to däm aundren frintlich, herzlich un vejäft eena däm aundren, soo aus Gott junt en Christus vejäwen deed." Eena to däm aundren frintlich sennen, herzlich sennen, däm Näakjsten vezeien, soo aus Gott vezeien deed, daut es daut Modell. Soo, daut es dee Sproak, waut de Bibel von rät, waut Hoaten opmoaken deit. Soo, es dee Sproak, waut, kaunst du dise Sproak? Jeft Menschen, dee kjennen väle Sproaken, oba dee kjennen nich de Sproak vom Hoat. Un jieda jeft daut, waut em Hoat haft. Un daut Wichtje es, daut daut deep em Hoat endret. Un wan du dise Liebessproak hast, noch nich hast. Eenje han de Liebessproak toom Biespel en jewesse Bereiche. En de Öffentlichkjeit, jo, doa kaun ekj fein räden, oba tus nich. Dee han tus kjeene Liebessproak. Ooda eenje han dee noch nich. Dee kaunst du niemols doll moaken, wiels dee emma doll sent, von väaren aun. Emma aunjenarrt sent dee. Oba hia rät de Bibel von, wie sellen frintlich sennen, eena däm aundren, wie sellen herzlich sennen. Von doa deep bennen saul daut Gaunze komen. Un wan die doa fält eent, wäm sajen, dit Läwen wudd doch soo leicht sennen, wan et däm nich opp de Welt gauf. Janen. Un daut es eene goode Oat to praktizieren. Gott, ekj kaun am nich vezeien. Ekj kaun disem Mensch, mucht ekj nich mea seenen. Oba wan du mie vezeid hast, soo woa ekj däm uk vezeien. Un ekj kaun daut von mie nich jäwen, oba du woascht mie halpen, dit to jäwen. Waut es de Sproak, waut du aum basten kaunst? Kaunst du dise Sproak von de Leew, von dise Leew, waut et en disem Tekst sajcht, hast du dee jelieet? Wan nich, dan fang eene niee Aunjewanheit aun, fang dien Charakta wieda doaraun to bilden, daut de Mensch sajcht, daut jeit am scheen met däm vehaundlen. Daut jeit eejentlich scheen met däm to räden. Daut funktioniet goot un doaderch kaunst du aundre Menschen äare Hoaten opmoaken, doaderch eene Oase aun de aundre äare Seel to bilden un aun diene Seel uk.